Чӑваш Енре хӳтӗлевпе массӑллӑ спорт уйӑхлӑхӗ пырать. Кашни шкултах ачасене сывӑ пурнӑҫа явӑҫтарас тӗллевпе тӗрлӗ ӑмӑрту йӗркелеҫҫӗ. Сывлӑха ҫирӗплетмелли майсем халӗ ялсенче те ҫителӗклӗ. Хастар ҫынсем тӑрӑшнипе ҫӗнӗ хоккей коробкисем уҫаҫҫӗ, йӗлтӗр йӗрӗсем хута яраҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчи Ҫӗнӗ Ахпӳртре «Ылтӑн шайба» турнир парнисемшӗн хоккейла вылякансен тупӑшӑвӗ пырать. Шкул ачисем кӳршӗллӗ Елчӗкпе Комсомольски тӑрӑхӗсенчен те килнӗ. Ытти ҫулсенче вара Ҫӗнӗ Ахпӳртсем кун йышши ӑмӑртусем ирттереймен. Йывӑҫран тунӑ хоккей коробки кивӗ пулнӑран турнирсем йӗркелеме юраман. Иртнӗ ҫул ялта пурӑнакансем ку ыйтӑва вырӑнти администраци шайӗнче ҫӗкленӗ. Хастар ҫынсен пуҫарӑвӗпе патшалӑх программине кӗме пултарнӑ. Хӑйсем те сахал мар укҫа хунӑ. Хоккейла вылямалли спорт лаптӑкӗ туса лартнӑ. Ял халӑхӗ 200 пин пуҫтарнӑ хутшӑнса. Хамӑр ял поселенийӗнчен 200 пин бюджетран панӑ. Тата ял хуҫалӑх министерстви 800 пин таран куҫарса панӑ. 60 процентне ял хуҫалӑх министерствинчен илтӗмӗр. Хоккейла вылямалли ҫӗнӗ коробка хуларисенчен нимпе те кая мар. Ачасем каҫченех шайба хӑвалама хатӗр. Урамра тӗттӗмленсен вара кунтах хунарсем ӗҫлесе каяҫҫӗ. Ҫӗнӗ площадка пулни вӑл питӗ лайӑх. Ачасем лайӑх ярӑнаҫ, бортсем те аван. Шайба та тухса каймасть. Эпир хамӑр Патреккелте выляпӑр. Патреккелте питӗ лайӑх выляма. Кунта та площадки те лайӑх. Лайӑх выляпӑр пӗр командине ҫӗнтертӗмӗр. Ялта та нумай ачасем Районӗпе пухӑнтӑмӑр. Таҫта пыран Елчӗкрен Патреккелтен вӑт пухӑнатпӑр та килетпӗр, вылятпӑр, ҫӗнтеретпӗр. Атя карӑмӑр! Шӑмӑршӑ районӗнче вара каҫпа хунарпа ҫутатакан йӗлтӗр йӗрӗсем ҫулран-ҫул хута яраҫҫӗ. Карапай Шӑмӑршӑ шкулӗнче вӗренекенсем, сӑмахран, уроксем пӗтсенех урисене йӗлтӗр сыраҫҫӗ. Пиллӗкмӗш, ҫиччӗмӗш классем пирӗн маларах тухаҫҫӗ. Вӗсен уроксем пилӗк урок хыҫҫӑн, ултӑ урок хыҫҫӑн. А мӗнсем, аслӑ классем, тӑххӑр, вуннӑ, вунпӗрсем вӗсем каярах тухаҫҫӗ. Ну, трасса пирӗн мӗн каҫченех ҫутӑ кунта. Пурӗ миҫе ача? Пурӗ где-то пӗр 45 ача ҫӳрет. Кашни кунах. Карапай Шӑмӑршӑ ял тӑрӑхне илес пулсан, чӑнах та куратӑр, каҫпа яланах ҫутӑ. Ҫамрӑксем ҫемьесемпе килсе лыжӑпа чупма пултараҫҫӗ. Яланах ҫутӑ. Ҫын сывлӑхне, ҫамрӑк сывлӑхне ӑна укҫа ҫине хураймастӑн, ӑна хаклаймастӑн укҫапа. Сывлӑх вӑл хакӗ ҫук. Ҫавӑнпа та ҫутӑ перекетлес пирки сӑмах та ҫук. Ялти йӗлтӗр ҫулне кирлӗ пулсан ҫӗрӗпех ҫутатма пултараҫҫӗ. Юпасем ҫинчи хунарсене юлашки ярӑнакан килне кайсан тин шкул хуралҫи сӳнтерет. Хоккей коробкинче те хӗллехи тӗттӗм каҫсенче яланах ача нумай. Пирӗн Карапай Шӑмӑршӑ вӑтам шкулӗнче 138 ача вӗренет. Ҫак 138 ача хушшинче пирӗн спортсменсем питӗ нумай. Акӑ сентябрь уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчех эпир ҫак ачасене тӑватӑ ушкӑна пайлатпӑр. Ҫак тӑватӑ ушкӑнта пирӗн тӑватӑ капитан командисем пур. Вунпӗрмӗш класран тата вуннӑмӗш класран. Ҫав ушкӑнра пирӗн ҫирӗмшер ача пулать ӗнтӗ. Пурӗ сакӑрвунӑ ача питӗ спортпа туслӑ вӗсем. Кӗҫӗн класс хушшинче, вӑтам класс хушшинче тата аслӑ класс хушшинче ачасем кунта пурте. Шкул ачисем ҫамрӑк армеецсен Зарницӑпа Орленок вӑййисенче те хастар. Атӑл тӑрӑхӗнчи ӑмӑртусене хутшӑннӑ. Мускаври ҫар спорчӗн вӑййисенче тупӑшса 64 ушкӑн йышӗнче парнесене тивӗҫнӗ. Вунпӗрмӗш класра вӗренекен Кирилл Степанов вара йӗлтӗрпе чупассипе Чӑваш Ен командине кӗме пултарнӑ. Эпӗ йӗлтӗрпе пӗрремӗш класранах ярӑнма пуҫланӑ. Мана йӗлтӗр ҫине аттепе анне тӑратнӑ. Вӗсем тӑрӑшнипе эпӗ тӗрлӗ соревнованисенче хутшӑнса вырӑнсем илме тивӗҫнӗ. 2017 ҫулта пирӗн физкультура учителӗ Сабаев Иван Петровичпа хамӑрӑн шкул директорӗ Ермолаев Юрий Федорович пулӑшрӗҫ. Вӗсем тӑрӑшнипе пула эпӗ Чӑваш Ен командипе пӗрле Раҫҫей шайӗнче хамӑн республика чысне хӳтӗлерӗм. Ӑмӑртусем хыҫҫӑн хам валли ҫавӑн пек пӗтӗмлетӳ турӑм. Пуш вӑхӑта саямалла мар тесе нумайрах йӗлтӗр йӗрӗ ҫине тӑрса ярӑнмалла. Ҫамрӑксене пысӑк ҫитӗнӳсем тума хавхалантарасси, паллах, аслисен тивӗҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.